Шупашкарти ҫӗрултӑмӑш ача садӗнче ӗҫлекен Марина Васильева Раҫҫейри ҫулталӑк воспитателӗ 2020 конкурс лауреачӗ пулнӑ. Финал Пермь хулинче иртнӗ. Пӗтӗмпе професси ӑсталӑхӗнче 74 педагог тупӑшнӑ. Чӑваш Енри пултаруллӑ воспитательпе сюжетра паллаштаратпӑр. Марина Васильева ку садикре улттӑмӗш ҫул ӗҫлет. Ҫак профессие вӑл ӑнсӑртран суйласа илмен, амӑшӗн ҫулӗпе кайнӑ. Вӑл вара нумай ҫул шкул ҫулне ҫитменнисен учрежденийӗнче тӑрӑшнӑ. Марина Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче иккӗмӗш курсра вӗреннӗ вӑхӑтрах ку садике практикӑна ҫӳреме пуҫланӑ. Диплом алла илсен ҫамрӑк специалист ҫак вӗренӳ учреждениех ӗҫлеме килнӗ. Воспитатель профессийӗ ҫав тери кӑсӑклӑ та хӑйне евӗрлӗ, тет вӑл. Марина ӗҫре ачасене пур енлӗн аталантарма ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курать, тӑтӑшах тӗрлӗ вӑйӑ шутласа кӑларать. Сӑмахран, шӑпах унӑн пуҫарӑвӗпе вӗренӳ учрежденийӗнче Лего студине йӗркеленӗ. Ҫамрӑк воспитатель патне шӑпӑрлансем те туртӑнаҫҫӗ, унӑн занятийӗсене чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Марина Сергеевна конкурсра финанс пӗлӗвне ӳстерес енӗпе пуҫарнӑ проектпа паллаштарнӑ. Мӗн вӑл укҫа, ҫемье бюджетне мӗнле тӗрӗс йӗркелемелле? Ҫакӑ тата ытти ыйтусене шкул ҫулне ҫитменнисене вӑйӑ урлӑ ӑнлантарса пама тӑрӑшать педагог. Ҫавӑн пекех пӗчӗккисем ятарлӑ хатӗрпе усӑ курса суя укҫана уйӑрса илме вӗренеҫҫӗ. Ҫак япаласене мӗн ачаран ӑша хывни пӗлтерӗшлӗ тесе шутлать ӑста педагог. Эпир Марина Сергеевнӑпа пӗр садикре ӗҫлетпӗр. Вӑл питӗ пултаруллӑ воспитатель. Ачасемпе питӗ тӗрлӗрен технологисемпе ӗҫлет. Нумаях пулмасть эпир унпа пӗрле Пермь хулине кайса килтӗмӗр. Вӑл унта Чӑваш Республикине «Воспитатель года России» конкурсра кӑтартрӗ. Паллах, савӑнтарать пирӗн садикре ӗҫлекенсем Ҫакӑн пек мероприятисене хутшӑнни, пирӗн республика чысне ҫӳллӗ шайра ҫӗклени, эпир унпа питӗ савӑнатпӑр. Ашшӗпе амӑшӗсем те питӗ мухтанаҫҫӗ Марина Сергеевнӑпа. Унран вӗренмелли пирӗн питӗ нумай. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх Шупашкарти педагог ҫӗршыври чи лайӑх 15 воспитатель йышне кӗнӗ. Пӗрремӗш вырӑна Краснодар тӑрӑхӗнчи ача садӗнче ӗҫлекен Анастасия Быстрюкова тивӗҫнӗ. Марина Васильева сӑмахӗпе ҫакӑн пек конкурссем пӗлӗве ӳстерме, пултарулӑха аталантарма пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ытти регионти ӗҫтешсемпе курса калаҫни, пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма май пулни те паха. Финала лекни вара малалла тата та тӑрӑшуллӑрах ӗҫлеме пысӑк ҫитӗнӳсем тума вӑй-хал парать. Пермь хулине еплерех кайса килнӗ пирки Марина Сергеевна Кӑҫалхи ӑсталӑх тупӑшӑвӗнче хутшӑнакансене каласа пачӗ. Сӑмах май, ҫулталӑк воспитателӗ конкурс Чӑваш Енре 2010-мӗш ҫултанпа иртет. Унта хутшӑнакансен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Кӑҫал финала 165 педагогран 15-ӗшӗ лекнӗ. 164-мӗш ача садӗнче 12 ҫул ӗҫлетӗп. Ҫак «Воспитатель года» конкурсра кӑҫал пӗрремӗш хут хутшӑнатӑп. Чӑнах та ҫӗнтерес килет, ҫӗнтерессе шанатӑп, хамӑн вӑя шанатӑп. Ачасемпе тӗрлӗ проектсем пурнӑҫлатпӑр. Манӑн тӗллев, манӑн проект ачасене пирӗн йӑх-несӗлсен, пирӗн асатте-асаннесен йӑли-йӗркине йӑл-йӗркипе паллаштарасси, ачасен пирӗн пулас ӑрӑвӑн ҫак япаласене пӗлмелле тесе шутлатӑп эпӗ. Проекта пурнӑҫланӑ май ачасемпе чӑваш вӑййисем вылятпӑр, чӑваш юррисене юрлатпӑр. Асатте-асаннесем ӗлӗк-авал мӗнле пурӑннипе паллаштаратӑп эпӗ вӗсене. Ачасене чӑнах та интереслӗ. Чӑваш Енре шкул ҫулне ҫитменнисен вӗренӳ учрежденийӗсенче тӑрӑшакансем пӗрре мар регион тулашӗнче иртекен конкурссенче палӑрнӑ. Малашне те ӑнӑҫу пирӗн пултаруллӑ воспитательсен енче пуласса шанатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Игорь Ульянов.